Cześć, witajcie na kanale Grzesiek Opowiada. Ja mam na imię Grzesiek, a w tym odcinku opowiem o HD DVD. Czym właściwie jest HD DVD i dlaczego warto je poznać? Kojarzycie pewnie płyty DVD, jakich do dziś pełno jest w marketach i naszych domach. Mianowicie płyty HD DVD to pewne ich rozwinięcie, umożliwiające odtwarzanie filmów w jakości HD. Zaraz. Powiecie przecież, że od tego jest Blu-ray. I będziecie mieli rację, jednak w 2006 roku Blu-ray nie był sam. Blu-ray nie był nawet pierwszy, bo HD DVD i pierwsze odtwarzacze dla tego formatu zostały zaprezentowane pod koniec marca 2006 roku przez konsorcjum pod przewodnictwem firmy Toshiba. A na Blu-raya Sonego, opracowanego razem z Philipsem, trzeba było czekać do czerwca tego samego roku. Mamy więc około 3 miesiące różnicy na korzyść HD DVD. Jak to się więc stało, że teraz mamy Blu-raye, a nie HD DVD? Na to pytanie istnieje odpowiedź, ale zanim ją udzielę, chciałbym przedstawić samo HD DVD i opowiedzieć, jak ono miało się do Blu-raya. Zacznijmy od tego, co wyróżniało na plus HD DVD w stosunku do Blu-raya na starcie, przynajmniej w mojej opinii. Po pierwsze, HD DVD umożliwiało od początku tworzenie płyt hybrydowych, które były możliwe do odtwarzania w standardowym odtwarzaczu DVD i odtwarzaczu HD DVD. Oczywiście w tym standardowym jakość była standardowa, czyli 480 linii, a nie 1080 linii jak w przypadku HD. Blu-ray takiej możliwości na początku nie przewidywał. Dodatkowo niewiele osób w tamtych czasach miało w domu telewizor HD, dlatego wprowadzenie płyt, które będzie można później obejrzeć w lepszej jakości na nowym odtwarzaczu, miało pewien sens. Po drugie, opłaty za budowanie produktów opartych na standardzie HD DVD były niższe niż w przypadku Blu-ray, bo za tworzenie produktów wykorzystujących dany standard trzeba niestety płacić. Dlatego opłaca się tworzyć standardy i potem zarabiać na opłatach za korzystanie z nich. Oczywiście, jeśli są chętni za taki standard płacić i go wykorzystywać. Biznes jak biznes. Kręci się on jednak tylko wtedy, jeśli zgodność ze standardem się opłaca. Na przykład istnieje dużo klientów posiadających odtwarzacz dysku w danym formacie, którym można zaoferować filmy, albo istnieje duża baza filmów, do których odtworzenia potrzebny jest taki właśnie odtwarzacz. Po trzecie, odtwarzacze HD DVD były tańsze na początku. Pierwszy odtwarzacz HD DVD kosztował około $500, a w przypadku Blu-ray około $1000. Po czwarte, HD DVD na początku nie wspierał regionalizacji, czyli można było oglądać filmy z dowolnego miejsca na Ziemi. W przypadku Blu-ray na ten przywilej musieliśmy czekać aż do wprowadzenia płyt Blu-ray 4K w walentynki 2016 roku. Płyty Blu-ray mają bowiem 3 regiony ABC, a płyty DVD mają ich nawet więcej. Każdy odtwarzacz, a właściwie większość z nich, ma przypisany region i akceptuje płyty tylko z danego regionu. Pomijam tutaj modyfikowane odtwarzacze i te mające region 0. Co natomiast było podobne? Technologia stanowiąca podstawę standardu HD DVD i Blu-ray jest podobna i wykorzystuje niebieski laser. Ma on mniejszą długość fali, co umożliwia gęstsze upakowanie informacji niż DVD lub CD. Oba systemy przewidują możliwość tworzenia interaktywnych dysków o wiele bardziej złożonych możliwościach niż DVD. W przypadku Blu-ray jest to BDJ, bazujący na języku Java, natomiast w przypadku HD DVD jest to technologia zwana HDI, opracowana przez Microsoft. Na obu typach nośników można zapisać film w jakości HD z dźwiękiem przestrzennym, wykorzystując podobne kodowanie i w rezultacie uzyskując podobną jakość. Można jeszcze przyznać, że Blu-ray miał większą pojemność na starcie, 25 GB na warstwę, a HD DVD tylko 15. Na początku przewidywano dwie warstwy w przypadku obu nośników, więc finalnie mieliśmy 50 GB dla Blu-ray i 30 GB dla HD DVD. Z ciekawostek, HD DVD miało czerwone pudełka, a Blu-ray ma niebieskie. Jednak to jak i logo to tylko element rozpoznawalności marki. Nie wiem skąd kolor czerwony, może logo Toshiba miało wpływ, w końcu też jest czerwone. Natomiast wybór koloru niebieskiego wydaje się raczej oczywisty i wiąże się z barwą wykorzystywanego lasera. Do tego momentu wydaje się, że oba standardy były podobne, miały zbliżone możliwości i były oparte na tym samym niebieskim laserze. Dlaczego więc jeden wygrał, a o drugim zapomniano? Generalnie oba konsorcja, Blu-rayowe i HD DVD, próbowały się dogadać w roku 2005. Jednak kompromisu nie wypracowano i wybrano się na wojnę. A o co była ta wojna? Tak jak mówiłem przy okazji zalet HD DVD, aby standard odniósł sukces, trzeba jednej z dwóch rzeczy. Albo mnóstwa klientów posiadających odtwarzacze,
albo mnóstwa filmów na te odtwarzacze, by zachęcić klientów, by kupili odtwarzacze. Trochę to zakręcone, więc postawmy to inaczej. Klienci nie kupią w dużej liczbie odtwarzaczy, na które nie ma gwarancji wydania dużej liczby filmów przez co najmniej jakiś czas. Nikt chyba nie chce drogiego urządzenia, by zdobyło przestrzeń pod telewizorem. Tylko by miało praktyczne zastosowanie, więc trzeba zacząć od zapewnienia podaży filmów. A kto dostarcza filmy? Odpowiedź: studia filmowe. W czasach wojny formatów HD-DVD z Blu-ray było 6 głównych studiów filmowych: Columbia, Disney, 20th Century Fox, Warner Brothers, Paramount i Universal. Aby wygrać, należało przekonać do siebie większość i już, proste. Nadal wydaje się, że HD-DVD miał tutaj przewagę. Opłaty były mniejsze, a odtwarzacze tańsze, jakość filmów podobna, rozpoznawalne DVD w logo, możliwość migracji z DVD do HD-DVD poprzez kupowanie nowych filmów, które będzie można odtwarzać i w SD, i w HD. Słowem, same zalety. Jednak Sony miało swoje asy w rękawie. Jedno z tych 6 studiów filmowych, o których wspomniałem przed chwilą, należało do Sony. Było to studio Columbia. Czyli jedno z 6 było już nie do zdobycia dla konsorcjum HD-DVD. Dodatkowo, na początku Disney i 20th Century Fox także poparły Blu-ray. Mówiąc poparły, mam na myśli, że wydawały filmy tylko na Blu-rayach. HD-DVD na starcie zostało poparte przez Universal, które wydawało filmy tylko w tym formacie. W tym miejscu widać, że konsument, aby móc oglądać wszystkie filmy HD, musiałby kupić odtwarzacz HD-DVD i Blu-ray. Pozostałe studia, to jest Warner Brothers i Paramount, zachowały neutralność i wydawały filmy w obu formatach. Mamy więc 5:3. Widać tutaj, że kupując odtwarzacz Blu-ray mieliśmy możliwość oglądania niemal wszystkich filmów, bez tych od Universal, a na HD-DVD tylko z połowy wytwórni. Liczba sprzedanych odtwarzaczy była jednak większa dla HD-DVD, bo były tańsze. Jednak to miało się szybko zmienić, bo Sony szykowało się do zadania kolejnego ciosu. Był listopad 2006 roku i nadchodziła premiera kolejnej konsoli od Sony, PlayStation 3, która miała na pokładzie napęd Blu-ray, a jej cena była podobna do ceny stacjonarnego odtwarzacza HD-DVD, więc argument cenowy przemawiający za HD-DVD został pokonany. Takie działanie podniosło jednak cenę samej konsoli PlayStation 3 w stosunku do konkurencyjnego Xboxa 360, wydanego pod koniec 2005 roku i spowodowało, że wielu graczy związanych wcześniej z marką PlayStation wybrało tańszego Xboxa, nie posiadającego drogiego odtwarzacza płyt, tylko stare dobre DVD. Sony wysunęło się na prowadzenie w walce o format filmów, ale traciło pieniądze na każdej wyprodukowanej konsoli, a Xbox rósł w siłę i przynosił zysk dla Microsoftu. Co ciekawe, Microsoft wspierał HD-DVD i dostarczył technologię do tworzenia interaktywnej zawartości HD-DVD. Jednak samego odtwarzacza HD-DVD nie umieścił w swoim Xboxie. Wprowadził jednak do sprzedaży w listopadzie 2006 roku, kiedy miała miejsce premiera PlayStation 3, napęd, dodatek do konsoli Xbox umożliwiający odtwarzanie filmów HD-DVD w cenie $199. Sama konsola kosztowała wtedy $299. W sumie dawało to około $500, za tyle samo Sony sprzedawało PlayStation 3. Jednak tracąc na każdym egzemplarzu pieniądze, koncepcja zewnętrznego napędu umożliwiała rozbudowanie sprzedawanych już od roku konsol Xbox 360, zmniejszając próg wejścia w świat HD do niecałych $200. A niższa cena samej konsoli Xbox 360 umożliwiała zwiększanie bazy graczy i dawała potencjalną możliwość do kupienia napędu HD-DVD w przyszłości. Modularne podejście nie zdobyło jednak dużej popularności. Sprzedano około 300 000 egzemplarzy w USA napędu HD-DVD do konsoli Xbox 360. Konsola PlayStation 3 sprzedała się natomiast w milionach egzemplarzy. Dało to Sony zdecydowane prowadzenie w liczbie sprzedanych napędów Blu-ray. Warto tutaj odnotować, że była w tym miejscu możliwość współistnienia obu formatów, bo dwóch producentów, LG i Samsung, wprowadziło w 2007 roku odtwarzacze czytające oba formaty, i HD-DVD i Blu-ray. Były dostępne zarówno modele komputerowe, jak i stacjonarne. Jednak baza producentów Blu-raya była znacznie większa i te kilka modeli nie było w stanie przeważyć. Stanowiły one raczej ciekawostkę. Historia jednak toczyła się swoim tokiem dalej. Warto zauważyć, że dostęp do płyt był możliwy na dwa sposoby. Można je było albo wypożyczyć, albo kupić. Z tego powodu, oprócz samych studiów, konieczne było wsparcie sklepów i wypożyczalni. Na tym rynku w USA liczyły się wtedy mocno Blockbuster i Target. Byli to kolejni gracze istotni w całej układance.
Dlatego wycofanie się ich z dystrybucji HD-DVD w połowie 2007 roku było silnym ciosem i budowaniem mocnej przewagi Blu-raya. W tym miejscu wydawało się, że sprawa jest całkowicie przegrana. HD-DVD zakończy swój żywot po 1 roku istnienia. Tak się jednak nie stało, bo niespodziewanie wytwórnia Paramount przeszła całkowicie na stronę HD-DVD i zdecydowała się wydawać filmy tylko w tym formacie. Blu-ray stracił jedno studio filmowe ze swojej listy. Wynik zmienił się z 5:3 na 4:3. Nadzieja na współistnienie obu formatów odżyła. Warner Brothers prowadziło nawet wydania Total HD, czyli wydania filmów, które można było odtwarzać i na HD-DVD, i na Blu-ray. Były to dwustronne płyty. Odtwarzacze będące ciekawostką, o których wspominałem wcześniej, czyli czytające i HD-DVD i Blu-ray, także wspierały ten trend. Radość nie trwała jednak długo, a kolejny moment zwrotny to styczeń 2008 roku. Wtedy Warner Brothers przestał wydawać filmy na HD-DVD i przeszedł całkowicie na stronę Blu-ray. Było to najważniejsze studio, mające najwięcej filmów i jego strata była decydująca. Wynik 4:2 dla Blu-ray. Jednak te 4 studia to była już znacząca większość na rynku i HD-DVD tylko z Universal i Paramount nie miał szans. Sprawy od tego momentu już tylko przyspieszają. Mamy nadal styczeń 2008 roku. Wypożyczalnia Netflix, tak, Netflix był wypożyczalnią płyt, rezygnuje z HD-DVD i przechodzi całkowicie na Blu-ray. W lutym 2008 roku Toshiba ogłasza, że przestaje produkować odtwarzacze. Zaraz po tym studio Universal przechodzi na stronę Blu-ray, a dzień za tym studio Paramount. Wynik 6:0, Sony wygrywa. HD-DVD traci wsparcie wszystkich wytwórni. Finalnie na HD-DVD wydanych zostaje około 500 filmów. Sony wygrało walkę o format HD, jednak sam format Blu-ray nie odniósł takiego sukcesu jak DVD, który całkowicie zastąpił VHS-y. Dzisiaj, 14 lat po wprowadzeniu formatu Blu-ray, nadal mamy mnóstwo DVD w sklepach. Dodatkowo liczba sprzedanych fizycznych nośników maleje na korzyść streamingu. Można więc dyskutować nad tym, czy zwycięstwo Blu-ray rzeczywiście było warte tych wszystkich środków. Jednak HD-DVD zostało na pewno pokonane, to jest pewne.